Gott kvöld og velkomin í Kastljós. Davíð Oddsson, seðlabankastjóri, hefur verið harkalega gagnrýndur að undanförnu vegna aðgerða og að margra mati aðgerða leysis seðlabankans að undanförnu. Við ætlum hér í Kastljósi að ræða ítarlega við Davíð öll þessi mál sem sestur hjá Sigmari. Davíð, vertu velkominn. Takk aðeins fyrir. Við skulum kannski byrja á deginum í dag. Þetta er náttúrulega svo óskaplega margt sem við þurfum að fara yfir og við höfum svo sem ágætis tíma til þess. Við byrjum á deginum í dag og þá þessum tíðindum sem berast af þessu láni til frá rússum og hingað. Fyrst er sendt út tilkynning nokkuð afgerandi það að við séum búin að fá lán og svo er það svona með einhverjum hætti dregið til baka. Af hverju er þetta svona klúðislegt svo ég noti nú það orð? Það er alltaf margt sem að í þessari spennu sem nú er fer kannski í tilkynningum öðruvísi en ætlað er. Sendiherrann hringdi mig, ég held korti fyrir 7 í morgun. Rússneski sendiherrann og sagði mér frá því að menn væru í jákvæðum stellingum. Og ég skildi það svo að það væri ekki bann á því að tilkynna það hvernig horfði þetta vinabrað rússana. En síðan var talið að við höfum kannski gengið heldur langt í að þessu stigi að útskýra málið í smáatriðum. Og svo bættist við að það voru ekki allir í stjórnkerfinu í Moskvu heldur með upplýsingar á málið. Já, sumir þeirra vissu bara hreinlega ekki það þessu. Nei, en megin máli er nú samt að það stefnir í viðræður sem að fjármálaráðherra rússa segir að verði teknar með mjög jákvæðu hugarfæri og það liggur fyrir að Pútín, forsætisráðherra Rússlands, hann heimilaði sérstaklega með undirskrift sinni að í þessar viðræður yrði farið. Þannig að menn fara með mjög jákvæðum huga í það. En skaðar líkur þetta okkur ekki svolítið að þetta sé gert svona og óheppilega? Að það verður þessi miskilningur þarna í svolítið tíma? Það verður miklu betra í markaðsheimi, það verður ekki neitt miskilningur á ferðinni. Ég fór nú inn í beina útsendingu hjá Bloomberg og leiðir eftir þetta. Ég held að það verður mjög fljótlega eftir að svona komi í svissindar hlutir. En megin atrið er jú þetta að þetta er vonandi að verða veruleika, best að tala varlega núna. Þú ert bjartsýnn á það? Já, og þetta er nú hluti sem að Geir Haarde setti í gang mitt sumar að svona undirbúa þetta og svo núna setni partinn þá hefur Seðlabankinn tekið að sér að halda málunni gangandi og niðurstaðan er vonandi að verða þessi að það er að fara út sendinefnd á allar næstu dögum til viðræðna við Rússa. Já, en Rússland af öllum löndum, einhvern veginn var þetta nú kortlagt þannig hérna fyrir einhverjum vikum að það var eðlilegast að við myndum kannski leita frekar til okkar vina og grannþjóða, en svo sér maður á viðbrögðum þar úti að það virðist ekki í öllum tilvikum hafa verið gert og svo endur við með það að fá lán frá Rússu. Já, spursmál, þegar menn segja að það hafa ekki verið gert, þá er menn talað ekki verið gert í dag eða í gær. Eins og heyrðist hjá Norðmönnum að vegna þessar frétta þá hefði ekki leitað til þeirra sérstaklega í dag eða í gær. En það var auðvitað þannig að við náðum samningum við okkar norrænu frændþjóðir þrjár sem ekki eru með evru. Finnarnir voru mjög jákvæðir, þeir eru inn í evru aðildinni þannig að þeir voru ekki með í þessu. Upp með svona skiptasamningu upp á 1,5 miljard evra sem að styrkti auðvitað okkar stöðu og er enn til þess fallin að styrkja okkar stöðu. Það er hefð fyrir því að menn sé ekki að rekja meðan á því stendur viðræður við milli einstakra seðlabanka. Ég hef átt í mjög margvíslegum viðræðum við seðlabankastjóra stóra landa og reynda bréfaskiptum líka. Átt í miklu viðræðum Mervyn King, bankastjóra Englandsbanka, Trissé, forseta Evrópska seðlabankans og ég hef eins og kom fram reyndar í fréttum, held ég hef ykkur í kvöld, marg oft rætt við Tim Geithner, bankastjóra Seðlabanka Bandaríkjanna í New York sem er í stjórn Bandaríkja Seðlabankans og sér um slíka hluti. Og núna síðast að þá voru við komnir daldið langt í viðræðunum og bæði Geithner og Cohn sem er einn af forsetum Seðlabankans í Washington voru komnir í málið og það var komið búið að bera það undir Bernanke. En svo var niðurstaðan varð svo eftir aðtöðum Bandaríkjamanna að þessu sinni að þá ætluður ekki að veita okkur sömu fyrirgreiðslu eins og Dönum, Norðmönnum og Svíum. Já, menn eru þið fyrir miklu vonbrigðum. Já, við útskýrum það fyrir þeim eða reyndum það að það veri ekki bara það að þeir ákvörðun að við verum ekki með vegna þess að þeir töldu að við hefðum ekki sömu dollaravandræðin eins og hinna þjóðunar að þeir eru átt að sjá því að við verum talin
í hópi Norðurlandanna og þess vegna myndi það vekja meira athygli og verða skaðlegt fyrir okkur ef við værum ekki með. Það er ekki víst að þeir hafa nú alveg svona átt að sé á því samhenginu en við höfum átt mjög miklar og ágætar viðræður við þá. Og svo núna kemur þá þessi staða gagnvart Rússum og auðvitað er þannig að ef það gengur allt saman upp sem ég vænt að verði að þrátt fyrir allt tala lítinn gjaldeyrisvarasjóð þá verðum við með eitthvað mesta gjaldeyrisvarasjóð í heimi út frá öllum mælikvörðum, innflutningi, þjóðarframleiðslu og svo framvegis. Vilja Rússar ekki fá eitthvað fyrir sinn snúð? Öllu nema hérna við samanburðinn við bankakerfið meðan það var sem stærst. Vilja Rússar ekki fá eitthvað fyrir sinn snúð? Rússar hafa nú miklar áhyggjur af því. Heyrum maður í samfélaginu í dag? Já, Rússar auðvitað eru með mikinn gjaldeyrisvarasjóð til að safna með svipuðum hætti eins og Norðmenn með sína olíusjóð í svona framtíðarsjóð vegna þess að olíuverð hefur mjög hátt og þeir framleiða olíu. Þeir þurfa auðvitað að fjárfesta og það er erfitt að fjárfesta á öruggum stöðum eins og staðan er í dag. Þannig að þeir vonandi meta okkur sem góðan fjárfesti. En þeir vita líka að þetta er vinabragð í erfileikum og menn taka eftir því hér á landi, af því að eins og þú segir réttilega, þá hefði maður kannski haldið að einhverjir aðrir myndu svona sjá frekar skildu sínar, eða mjög skosti vinsemd sína við okkur, einhverjir sem eru nær okkar heimsluta, en ég held við höfum ekki að tortryggja Rússa í þessu sambandi. Ef við maður meta það, þetta er... Það hættar okkur núna að vera vinir þeirra. Já, við þurfum að vinum að halda og sérstaklega þegar svona mæðir á hjá okkur. En er þá núna einhver svona trúnaðabrestur í gangi á milli okkar og annar að vinna því okkar þetta varðar vegna sem maður finnur það alveg þegar maður tala við fólk sem að hefur mikla skoðunur er kannski nærri þessum málum að þetta er ekkert svona til vinsælda falli hér. Nei, trúnaðabresturinn er auðvitað sá að menn töldu allstæðar að okkar bankakerfi væri orðið allt og stórt miða við þarfir þjóðarinnar og eðlilega viðskipta þarfir hennar og menn töldu að þetta bankakerfi stæðist ekki til lengdar, sérstaklega eftir að markaðir allir lokuðust. Þannig að Bandaríkjamenn hyggja horfða málið þannig það þarf óhemju fé handa Íslendingum ef þeir ætla að borga alla skuldir bankakerfisins. Núna er þetta allt saman að breytast vegna þess að ég held að menna ekki alveg átt að sjá því hvað er að breytast. Það er allir óskaplega svart sínir og enda lendir þetta uppgjör núna mjög hart á mörgum. Það er margir sem hafa skuldsett sig mikið og margir sem hafa skuldsett sig skulda fullt af öðrum saklausum aðilum sem að tapa peningum. En hvað erum við raunin að gera? Og ættum við endilega að vera svona svart sín? Hvað erum við að gera? Við erum að ákveða að við ætlum ekki að borga erlenda skuldir óreiðumanna. Skuldir sem menn hafa... Akkur sér óreiðumenn? Byndu við, menn sem ekki geta borgað, eru upp á gamla máta, taldir óreiðumenn, það lærði ég ekki á ömmu minni. Við ætlum ekki að borga annar manna skuldir, við ætlum ekki að borga skuldir bankana sem hafa farið dálítið gáleyslega. Og hvað er ég þá að segja með þessu? Áður trúði menn því að íslenska kerfið, íslenska ríkið og íslenski skattborgarar myndu reyna að borga allar skuldir íslensku bankana. Allar skuldir íslensku bankana. Og það er auðvitað þannig að þegar skuldirnar eru orðnar þannig að íslensku bankarnir þurfa 50 til 55 milljarða evra á 3-4 árum næstu og geta ekki útvegað sér það því allir markaðir eru lokaðir, að þá væru við að setja slíka skuldaklafa á börnin okkar og barnabörnin að það veri þrældómur fyrir annar mannasök. Núna átta með sér fljótlega á því, það tekur tíma að við förum sömu leið og Bandaríkjamenn gerðu til dæmis við Washington Mutual. Þeir segja, þessir aðilar sem lánuðu peninga í alls konar verkefni, sem ekki fengu staðist að lokum, kannski voru þau góð ef allt hefði gengið rosalega vel og engin vandamál hefði komið í heiminum. Þessir aðilar sem lánuðu þessa peninga til þess að græða á því, ekkert ljótt við það, og þeir verða að sitja uppi með það. Já, en ekki saklausir borgar. Og hvernig stendur þá, bara til þess að fólk átti sig á því, því þetta hefur ekki verið skýrt, og þessum eru allir svona nervusir. Þannig að eftir að þetta hefur nú gerst, til að mynda með tvo banka, að þá erum við ennþá með ríkisvald sem er ekki skuldugt í erlendu fé, við höfum aukið skuldir þess nokkuð í innlendu fé, en væntanlega geta þær skuldir horfið með tíð og tíma vegna þess að menn er að leggja þær í góða stofnunir. En við höfum, þó að ríki verið ekki skuldugt, þá vorum við ofurborðlega skuldugur sem þjóð. Þjóðaskuldna voru háar. Þessar skuldir fara snar minkandi. Leiðum við átt að sjá þessari stöðu, að Ísland er ekki neitt hættu.
Ísland er ekki að fara að bregðast skyldum sínum. Ríkið sjóður Ísland mun aldrei lenda í vanskilum. Þvert á móti, þá er staðans að styrkjast. Leiða menn átta sig á þessu, þá mun matsfyrirtækjana tekur dálítinn tíma á Íslandi sem slíku hækka. Þá mun CTS álögin á ríkið falla með undrarhraða niður og þá mun gengið styrkjast. Menn eru ennþá að halda þetta séu vandræði, en við erum að taka þessa dálítið hörkalegu ákvörðun að segja við ætlum ekki að borga þessar erlendu skuldir. Þetta er nú kannski meira en dálítið hörkalega aðgerð vegna þess að hún væntanlega þýðir það ekki. Við njótum ekki neins traust út í heimi þegar við erum búin að afskrifa erlendar skuldir í... Við erum ekki að afskrifa erlendar skuldir í ríkisins. Við erum að gera nákvæmlega svo Bandaríkjamenn gera. Og það er nú bara þannig að leið og við erum búin að gera þetta svona. Við skiptum bönkunum upp í innlenda og erlenda starfsemi. Við tökum eigið féð að meginu efni til látum það fylgja erlendu starfseminni. Þannig að erlendu kröfuhafarnir, þeir fá meira í sinn hlut heldur en sem nemur innlendu starfseminni. Því að við munum hafa hana til jafs, debit megin og kredit megin og þá vantar eigið fé fyrir bankana af því að við setjum allt eigið fé með erlendu skuldunum og þá mun ríkissjóður leggja til, hvort sem það fyrir meðalgöngu Seðlabankans með öðrum hætti, eigið fé inn í nýja íslenska hluta. Þannig hinn erlendi aðli geti ekki sagt að þeir eru verstaddir eftir þessa aðgerð íslensku ríkisstjórnarinnar heldur náður. Eina sem er... Verður þetta þá einn íslenskur banki? Það er nú ennþá starfandi einn banki og þarna verða kannski tveir aðri bankar með innlenda starfsemi ennþá. Við skulum sjá hvað gerist, við skulum vona það besta. En það verður þá þannig að síðan verða þessar erlendu skuldir gerðar upp og auðvitað er það svo að hinn er erlendu kröfuhafar munur því miður ekki fá nema kannski 5, 10, 15% upp í sínar kröfur. Og þeir átta sig á því og það sér þó því að skuldabréfin ganga á þessu verði núna. Í Bandaríkjunum þegar voru sem það mjútsjóðlega gert upp, þá fengu kröfuhafarnir að þessu tagi 5%, 5 cent af hverjum dólar. En af hverju er þetta þá ekki gert bara yfir línuna á Kaupþing líka sem að stendur gríðarlega erfilega, er augljóst á öllu eftir daginn í dag? Kaupþing ræður sínum málum sjálft. Ef að það fer illa þar, þá er þetta gert nákvæmlega eins. Og þá tiltölulega mjög fljótlega, auðvitað er þetta sársauka fullt fyrir marga, en þá tiltölulega mjög fljótlega, þá erum við með ríki sem er skuldlaust eða skuldlítið í erlendum skuldum og við erum skyndilega með þjóðarskuldir sem eru orðnir sáralitlar og af því að gengið hefur verið svona, að þá hefur viðskiptahalli meira og minna horfið. Þannig við erum komin með mjög fína og öfluga mótspyrnu. Mjög fína og öfluga mótspyrnu vegna þess að lágt gengi styrkir sjávarútveg, ferðaiðnað, útflutningsiðnað, áliðnað og svo framvegis. En nú er það samt bara þannig, Davíð, nú er það samt bara þannig að það er bara einn banki sem að fær í svona stóra fyrirgreiðslu. Getur þú upplýst það hversu hátt þetta Kaupþingslán er vegna þess að tölur við að hafa verið að ríki í dag? Já, það hafði nú verið birt, held ég, óviljandi á einhverju neti þegar að í hraðanum þegar voru að gera þessi frumvarp. Þannig að þetta lán er 500 miljónir evra eða cirka 70 miljardar króna. En það er til mjög skamms tíma. Það er til mjög skamms tíma, þetta er svona brúar lán til mjög skamms tíma, bara til að gefa þessum banka tækifæri til þess að spreita sig. Og láta hann ekki falla í valin vegna þess að hann hafi verið beittur kannski. En hvað gerist ef það gerist ekki? Ef að Kaupþing stendur þetta ekki af sig, hvað gerist þá? Þá hefur mun Seðlabankinn eignast mjög góðan banka í Danmörku, FIH, því að við tókum öll hlutabréfin í þeim banka að veði. Varstu sammála þeirri aðgerð að veita Kaupþingi þetta lán vegna þess að það eru svona einhverja sögur um það að það hafi verið óeining um það innan bankastjórnarinnar? Það er algjör eining um það og ég tilkynnti bankastjóra Kaupþing sagði að það verið niðurstaðan. Það er algjör einingum. Það er einingum milli okkar þriggja félagana í öllum málum. Auðvitað ræðum við málunum nálgust kannski einstaka sinnum með mismunandi hætti. En það verið ekkert mál frá okkur verið afgreitt í ágreiningi. Þegar Glitnismáli kemur upp hérna fyrir rúmri viku, þá tala eigendur Glitnis um það að þetta sé stærsta bankarán Íslandssögunnar. Að þeir lappi inn til ykkar, inn í Seðlabanka og þeir missi öll forræði svona spjall um einhvers konar fyrirgreiðslu mögulega breytist í það að bankin er bara þjóðnýttur. Þetta er nú mjög einföld mynd, satt best að segja. Þeir lýsa þessu svona. Þeir halda því fram að þú hafir unnið þannig. Já, það er skökk lýsing hjá þeim. Þegar menn koma til Seðlabanka þá og tala fjárhagsvandræði sín, þá var það ekki bara eitthvað kaffispjall. Menn hafa samband við okkur og segjast þurfa nauðsynlega að hitta okkur fyrirvaralaust.
og reyndar af því að sá góði maður Þorsteinn Már hefur nú sagt að hann vantreysti mér, hann heimtaði fund með mér einum. Ég vildi frekar að við erum þrír. En hann vildi treysta mér svona allar manna best, þannig að hann vildi fund með okkur einum. Og þegar hann hefði borið sitt erindi fyrir mig einan, þá sagði ég við hann að ég vildi ekki vera á eintælum svona mál og óskaði eftir því að mínir félagar kæmi til fundarins, þannig við værum allir þrír á fundinum. Og þá var það sagt að menn þyrftu 600 miljónir evra til lengri tíma til að fleyta sér 2-3 mánuð út árið, 80 miljardar króna til að fleyta sér út árið, þriðjung fjórðung af gjaldeyrisvarasjóði þjóðarinnar. Og það var auðvitað algjörlega ljóst að slík fyrirgreiðsla var fráleitt. Ja, var það bara alveg frá fyrstu stundu? Það var nú reyndar þannig að þeir böðu sem veð, þar sem þeir kölluðu kremdula kremi í þeirra eignasafni sem voru veðbréf á þjónustíðina við norska olíðinaðin. Og svo á sunnudegi, og auðvitað var vitað að þetta var að klárast helgina, að þá var það upplýst að þeir gæti ekki láta þau veð því það væri skilmálar í þeim veðum sem bönnuðu þeim að láta það til stofnun eins og Seðlabankans. Og þá var byrjað að senda inn alls konar svona... Þeir segjast reyndar hafa sendt... Annars konar veð á sunnudegi sem aldrei voru tæk. Þeir segjast reyndar Davíð hafa sendt veðin á laugardegi og það hefði legið tölvupóstur ólesin í innboksi starfsmanns Seðlabankans langt fram á sunnudag. Það er ekki rétt. Og jafnvel þó það væri rétt, þá voru þau veð og þeir vissu það vel, að þau veð voru þess efnis að Seðlabankinn tæki þau aldrei, hefði ekki leyfi til að taka þau endurskoðandi bankans, hefðu sett okkur mjög hérna í vont ljós eða tekið þau veð. Er það alveg handurugt að hérna, þetta veð þeirra var svona miklu verra heldur en Kaupþingsmáli, vegna þess að maður heyrið það glitnismegin frá að þeirra matir það svo sé ekki. Ég meina, nú erum við með veð í hérna, Kaupþingi, nei í þessum danska banka, og bankastar sem er nú kannski ekki endilega mjög traust í dag. Þetta var, skal við segja, alls konar samtíningur, bílalán og alls konar samtíningur sem að... Húsnæði það? Ástabréf sem við kölluðum svo sem er engin trygging fyrir og svo framvís. En ég vil nú helst ekki fara yfir einstak atrið, það var augljóst að þessi veð hefði aldrei duga. En þess utan, og það er megin atrið, að þá áttu við að fara að lána 80 miljardar um einhvern tíma, án þess að nokkuð verið séð hérna, að hægt var að bjarga málunum með því, og mjög fljótlega upp úr því að ljósta banki var komin í stórkostlega vandræði aftur og við blasti gjalda í massmánuði sem ekkert að fyrir sig hvernig mann ætlaði að ráða við upp á 1,1 miljardar evra. Má ekki alveg eins draga upp þá mynd að eftir að Glitnir lendir í þessu að ríkið fer þar inn, að þá fyrst fari hér alltaf hinn í að vegna þess að skuldratrygginganálegin ger breytast hratt til eins verra og allt það, að í raun og veru innkoma ríkisins inn í Glitni, hafi í raun og veru komið þessari skrið af stað sem að við núna erum að greiða úr. Og þetta finnst mér afskaplega sniðu og skemmtileg skýring, en daldi hlægileg væga sagt. Það er nú mikið af málsmetandi mönnu sem að halda þessu status. Já, þeir eru ábyggilega ágæti menn og málsmetandi og allt það. En það er þannig að það sem að verður til þess að það auðvitað lækkar matið á Glitni er það upplýsist að bankinn er komin í greiðsluþrot. Hann þarf að leita eftir þrautavara láni við Seðlabankann. Það er það, Bítur Ólafur, það er það sem verður til þess að matið lækkar að bankið lækkar stórkostlega í verði. Að segja það að ríkisvaldið, almenningur ætla að koma inn með nýtt hlutafé upp 80 miljardar, að það hafi lækkað bankann. En ekki hitt að banki hefur komin í þrot. Er algjörlega, að sjálfsögðu var hann það, hann var komin í greiðsluþrot. Banki sem er komin í greiðsluþrot fer beint í gjaldþrot. Þannig er það nú bara. Þannig að lýsa, það er eins og, þetta er svolítið skrítið. Þetta er svona eins og að segja, það er kviknað í húsinu. Svo kemur slökkviliðið til einn að bjarga hlutunum. Þá segja menn, sáuði alla gufuna sem kom þegar slökkviliðið kom. Og sjáuði húsið. Hvernig það er eftir að slökkviliðið hefur verið að slökkvið í því. Þetta er algjörlega fáránlegt því miður. En þeir upplifa það og þú skynjar það sjálfur, Davíð, að hérna, það er rosaleg reiði í þeirra hópi og hérna, þeir fullir það fullum fötum að þú sért í raun og verið bara hefna en þarna aðalegandunum. Já, ég ætla nú ekki að vera í umræðum því í plani. En menn mig að trúa því og ég skil mjög vel að menn eru þetta er allir svektir, heldur að Landsbanki mann sé ekki svektir núna, þeirra hlutabréf hafa gufaðu. Er ég að hefna mín eitthvað á þeim eða einhver? Þetta er ekki hægt að tala um málun svona. Það er ákveðin aðalega búin að tala þannig í mörg ár að allt sem þeir öll þeirra vandræðist af að því að ég sé einhverstaðar bak við tjöldin eins og Guðjón bak við tjöldin að rekja þá og mér, ég hafi svona óskarlegt afl og kraft
að ég hafi ívið öll þeirra veldi og hvað eina og ég bara ekkert að hugsa um það. Nei, en þannig ég get ekki rætt við elsku vinur á þessum nótum. Sko. En þeir til dæmis haldaði fram að þú hafir bara verið vanhafur í þessu máli vegna deilnaðina við Jón Ásgeir. Ég hef ekki deilt. Það sagði stjórnarformaður Glitnis hér hjá okkur. Já, það, en ég hef nú ekki deilt mikið við Jón Ásgeir sem ég veit til, það var alveg verið deilt á mig og hálfu þeirra fjölmjöli, ég svar aldrei eins og tekur eftir. En ég velti nú fyrir mér, ef það væri nú svo að ég væri vanhafur á þeim ástæðum, þá er það vantilega búið að liggja fyrir 3-4 ára þekki. Af hverju vildi þá aðalega tala við mig og bara mig að einan? Hann hlut að vita því þá að ég væri algjörlega vanhæfur og búin að vera það í 3-4 ár því að árásutunum mig úr þeim áttum hafa verið staðið í 3-4 ár, ég hef aldrei svarað. Ég hef aldrei svarað. Var algjörlega útilokað að fara einhverja mildilegri leið og þannig að hún væri kannski hafnari við gagnrýni vegna þess að til að mynda kemur það fram að í fjölmiðlum að hagdeild bankans hafi ekki verið með í ráðum og hérna samskipti við bankan sjálfan hafi verið í miklu lágmarki og hérna þetta hafi svona kannski verið flaustuslega og illa unnið af ykkur. Það var ekki flaustuslega unnið en auðvitað var það hratt unnið. Og það er nú gjarnan varandi svona banka og svona krísu, þú sér það í Bandaríkjunum eins og með B.S. Stearns, miklu, miklu stærri banki. Þar verða menn að gera þetta, leiða menn fá þetta í fangið og lögða þetta í sunnudegi og vera búnir á þeirra markaður opna. Það er ekkit létt að gera það. Það er ekki, auðvitað myndum við kjósa að vera 2-3 mánuði. En hvað með svona þessi? En það er ekki hægt. Hvað með samskiptin við bankan að þeir vissu aldrei alla helgina hvað verið í gangi? Menn voru að ræða saman möguleika og þeir hjálpa þessu banka. Og niðurstaðan var svo að setja inn 600 miljardar evra, miljónir evra, miljardar evra og hérna af almannafé, 84 miljardar íslenska króna. Inn í hlutafé og láta hluthafana njóta þess, njóta vafans, ef svo má segja, í Danmörku, í Bandaríkjunum, þá hefðu menn farið þá leið að skera hluthafana alveg niður tró. Við gerum það ekki, að því menn ætlaði að reyna að hafa svona samstarf og samvinnu, en síðan kemur endur á daginn að það er miklu meiri erfileikar í bankanum heldur maður hélt. Já, kemur til greina, Davíð, að hérna, þetta endi þannig, svona ljósið þess sem gerir síðan viku síðan með Landsbankan, að ríkið bakki út úr þessum samningi við Glitnismenn og bankinn verði tekinn yfir að fullu líkt og gert það með Landsbankann. En nú er það þannig að þetta er ekki lengur í höndum Seðlabankans. Þetta er í höndum bankans sjálfs Glitnis, annars vegar, og þess aðila ríkisins sem hefur tilkynnt að þeir ætla að leggja fram hlutafé í bankan á aðalfundi eða eftir hlutafund sem á að vera laugardaginn. En það verður náttúrulega að vera til banki. Ríkið hefur ekki tekið neina ábyrgð á þessum banka. Ríkið hefur ekki lagt neina peninga ennþá inn í þennan banka. Það verður ekki gert það ennþá. Vegna þess að hluthafarnir, aðaleigundirnir, þeir drógu að halda hluthafafund. Ef þeir hefðu haldið hluthafund strax á mánudeginum eins og búið hann strax á mánudegi, þá hefði ríkið neðst, ef við getum sagt svo, til að koma mánudaginn var með þess 84 miljardar. En af því þeir gerðu það ekki. Að þá veit maður ekki hvort að banki verið til. Ó, en væri heppilegt bara ljósið þessum og eftir gerðist að ríki gerði það svona bara til þess að gæta jafnræðis í raun og veru, því þú ert í raun og veru lýsa því að bankin sé í raun og veru bara afskaplega illa laskaður. Bankin er mjög erfitt, það er alveg rétt. En það er margt gott úr þennan banka, hann er mann hefur gert marga góða hluti. En það þarf mjög mikla peninga til að koma inn og bankin þarf að vera starfhæfur. Og starfandi til að ríkið leggja hann hlutafé á laugardaginn. Ef hann verður það ekki, hann verður ekki lengur til. Þá mun ríkið að sjálfsög ekki leggja hlutafé inn í banka sem ekki lengur til. Nei. Það gefur auðvitað. En þetta er eins og segið, þetta er ekki mín ákvörðin heldur ríkisstjórnarinn og ráðherrana. En er það rétt að hérna, svona líkil starfsmenn í Seðlabankanum hagdeildun og aðrir sé ekki með í ráðum þegar þetta gert? Er það bara þið þrýr sem að einhvern veginn möndliði þetta bankastjórnarnir? Nei, það var náttúrulega þannig, menn hafa búið til þetta svona fjölmiðla spinn. Menn spurðu hagdeildina eða hagfræðisviðið, voru þið látnir gera eitthvað, hérna, einhver athugun, hérna, nóttina, á þessum kostum, hagfræðikostum. Það stóð aldrei til og þeir vissu vel að það stóð aldrei til og ég veit ekki þess að þeir hafa talað inn að sérstaklega þörf á því. En þegar þeir sögðu sjálfsögðu nei, þá var reynt að mála það eins og það verið eitthvað skrítið. Það var ekki skrítið, það stóð aldrei til. En kannar menn ekki afleiðingarnar af því og skoða hvaða atburður og skyti farið af stað og eftir? Við erum að horfa á það og það sjá menn að banki er að fara í þrot og það vit allir að afleiðingarnar af því orðspors áhættan verður mikil og menn ákvaðu að reyna að bjarga því með peningum almennings og það var rosalega vanþakkað. Ég hef aldrei vitað meiri vanþakklæti nokkura manna. Finnst þér það, já? Já.
að þegar að ríkis... Þeir eru náttúrulega að missa svo gríðarlega mikið fyrir. Jú, þegar ríkisvaldið sem ber engin skylda til þess, til þess að reyna að viðhalda stöðuleika, ákveður að leggja fram 84 milljarða af peningum almennings og að setja þau ákveðin áhættu. En Seðlabankinn á líka veit að það fengum að svona ákveðina lánafyrirgreiðslu á ögurstundum, lánveitandi til þrautavara og allt það. Jú, guð minn góðu, þetta var nú heldur betur þess aftur aðgerð. Lán til þrautavara er aldrei veitt nema að bankinn, þar sé Seðlabankinn og ríkið, seti mjög hörð skilyrði, oftast nær seti stjórnendurnar af, oftast neður setið forstjórann af og svo framvís. Þannig að, en að segja við mikið veitt fyrirgreyslu, það er þannig mér að segja að við höfum veitt bönkunum svo mikla fyrirgreyslu, við höfum veitt um 500 milljarða, viku hverri í þjónustu. Við höfum fimmfaldaða frá bara fyrir tveimur árum og hlutfærslega veitum við miklu meiri fyrirgreyslu heldur nokkur annar aðili gerir við þessa banka. Og auðvitað þegar bankarnir fara illa, þá mun Seðlabankinn tapa miklum peningum vegna þessara fyrirgreyslu. En Dagur, hvernig gerist það í þessu samfélagi okkar? Það sem er búið að vera að tala svo mikið útrásina, það er búið að vera að tala svo mikið þessar snjöllu bankamenn og allt þetta íslenska efnaðarsundur. Mm-hmm. Að við stöndum hérna allt í einu, hálf berröðsöð allt sumul og það eru bara allir einhvern veginn með allt niður í sig. Ég hef aldrei verið að bera lof á þessa útrás. Ég fannst hún alltaf að vera mikið furðuverk. Já. Mikið furðuverk. Ég verð að segja það alveg eins og er. En hún hófst náttúrulega í því árferði sem að þú skapaður og bjóst inn og þú einkavætti bankana. Jú, það þýðir ekki það að ég beri sér ábyrgð á því menn, ef menn fara ógetri með það alltaf þá hluti. Það sem ég er að segja, útrás sem byggði á því að kaupa hluti, skuldsetja þá, kaupa aðra hluti, skuldsetja þá, kaupa enn hluti og skuldsetja þá, skuldsetja eignarhaldsfélögin sem áttu fasteignir, skuldsetja þær í topp, fá síðan lán í bönkum og halda að þessi spilaborg geti gengið til eilíðar. Ég söng aldrei þennan útrás og söng. Spurningin mín er kannski, David, af hverju er ekki til eitthvað regluverk og eitthvað system í kerfinu okkar sem kemur í veg fyrir þetta, hvort sem það er á vettvangi ríkisstjórnar eða í eftirliti Seðlabanka, fjármála eftirlits, hvernig í ósköpunum getur þetta gerst? Já, þetta reyndar er að gerast í öllum heiminum að hluta til. En það er einhverju litur og heimatilbúin vandi svo þú ert að lýsa. Já, það til ég vera að hluta til vegna þess að menn tóku mjög mikla áhættu og auðvitað er þannig að meðan allt gengur vel, þá græða þeir mest sem mest áhættur að taka. Þess sem að láta sér næja sæmilegan hagnað og taka minni áhættu, þeim farnast því vel eitt betur. Menn tóku allt og mikla áhættu. Við í Seðlabankanum, menn eru allir búin að gleyma því sjálfsagt. Við vöruðum við þessum miklu útlánaaukningu, kvörtuðum yfir henni, tölum þetta mikið við bankanum hann inn á við, heldur ræður um hana út á við. Ég held að ræður um það að vera með þessar 750 miljardir í óefnislegum eignum inn í fyrirtækanum, myndi koma rosalega niður á þeim þegar það kæmi samdráttu, það hlustaði enginn á það. Við báðum mennum það í ræðu og riti að vera ekki að lána fólki gengistryggð lán sem hefði enga gengistryggðar tekjur. Það hlustaði enginn á það. Bankarnir hlustuðu ekki á það, því miður. Þeir meira segja montuðu sig á því að peningastefna Seðlabankans virkaði ekki því þeir bara myndu lána í útlendu fé. Hvað þá með samskipti Seðlabankans og ríkisstjórnarinnar til að koma böndum á þetta? En menn hafa ákveðið frelsi og nú er náttúrulega tilneyingi sú dáldil að þrengja þetta frelsi og það er von vegna þess að menn vilja ekki að svona menn hægi sér svona. En meginatriði er þó það að menn gátu lána svona mikið vegna þess að Ísland var skuldlaust. Íslendingarnir, skattborgararnir, höfðu notað drjúgan hluta af afganginu staðin fyrir að létta sér svona upp eins og margir aðrir gerðu við að borga niður skuldir. Þess vegna hlustaði á það, því það er mikilvægt að menn átti sá framlagi almenning sem alltaf gleymist. Þess vegna gátu menn bankarnir fengið svona mikil lán erlendis vegna þess að Ísland var skuldlaust og menn trúðu því að íslenska ríkið ætlaði að borga niður alla skuldir bankarna og annarra slíkra. Heldur það að það verið bara að ganga fram með þeim hætti? Það var þannig að þeir sem veittu lánin, þeir mátu það svo að Íslendingar myndu reyna, þetta er þannig þjóð, norræn þjóð sem reynir að standa í skilum fyrir allt og alla, að þeir myndu reyna að borga niður skuldir bankana eða getur það ekki sjálfur. En núna erum við sem sagt að ákveða að gera það ekki og það er vegna þess að við getum það ekki og það verður ósanngjarnt að binda börnin okkar, barnabörnin, á klafa og þrældóms í háa herrans tíð vegna afglapa sem að það fólk ber enga ábyrgð á. Og þess vegna fólk að hugsa til þess að þó þetta sé erfitt hríð, þá erum við miklu betur stödd núna, eftir allt saman, heldur við vorum fyrir 3 vikum, þá heldur menn ennþá að við ætlum að burðast með allar þessar skuldir, en nú hefur við tekið þá hörðu ákvörðun að við ætlum ekki að láta þessar erlendu skuldir falla á íslenskan almenning. En David, þú ert að lýsa einhvers konar ástandi
þar sem að bankar leika lausum hala og gera einhvern veginn og ganga sínu fram bara líku nánast án eftirlits og að þú sem forsætisráðherra og formaður sjálfstæðisflokksins í langan tíma, seðlabankastjóri þar á eftir, sért bara alveg stík frí, ert ekki bara að hlaupa svolítið undan gaggrinni, réttmætir gaggrinni á því vegna þess að það eru svo margir að segja að seðlabankin og ríkisstjórnin undanfara ára hafi klikkað á þessari vakt með skelfilegum afleiðingum fyrir fólki í landinu. Það getur vel verið að menn vilja segja það og ekkert hef ég á móti því. Ef menn vilja finna syndasel, þá mega menn gjarnan horfa mig, það er allt í lagi með það. En þú hlýtur að bera einhver ábyrgð á þessu, verða ekki það við? Já, ég ber auðvitað ábyrgð á því að ég opnaði hér þjóðfélagi gerða með öðrum fólki, ég gerði það ekki. Er það einn ábyrgð? Nei, ég byrja nú þessu, þá þar með fengum en tækifæri til þess að láta ljósið skína, ég stóð auðvitað fyrir því og ég held að það verið rétt ákvörðun og ég held að næst munum við njóta þess, en ég get ekki borið endalaus ábyrgð á því að menn misnoti það frelsi. Og mér finnst það sem allt í lagi að menn vilji láta þennan kall vera hérna þann sem ber ábyrgð þessu öllu saman. Mér finnst það ekki mjög sanngjarnt en það er allt í lagi að fara yfir það að menn kjósa og gera það rækilega. Ég kvíð ekki þeim dómi, satt best að segja. En sem seðlabankastjóri, vegna þess að seðlabankin á að hafa eftirlit með þessu og... Það er reyndar enn og fjármálaeftirlit sem á að hafa eftirlitið. Seðlabankin, það er svo merkilegt, seðlabankin varaði við þessu öllu saman. Alla tíð. Ég gekk margoft á fund hérna forráðamenn ríkisstjórnarinnar og lýsti því að ég hefði... Hvað sögðu menn það bara svona áttum og frá því? Þeir höfðu þetta áhyggjur, en ég lýsti gríðarlegum áhyggjum. Ég held að þetta mjög margir hafi talið... Og skelltu þið skollægir þar? Nei, það vil ég ekki segja. Ég tel endra að margir hafi talið að ég væri allt á svartsýn. Og menn geta mjög vitnað það. En ég þótti sjá að þetta dæmi gæti aldrei gengið upp. Og það sagði ég við bankana og ég reyndar sagði nú veina bankastjórnum fyrir hvað 12-14 mánuðum, þá lýsti ég nákvæmlega hvaða staða myndi vera komin upp eftir nákvæmlega þennan tíma, hún er nákvæmlega þannig komin upp. Ég hefði gjarnan viljað að hafa haft rangt fyrir mér í því. Þannig að þú teknar upp þessa mynd að bankarnir fara geyst, ríkisstjórnin hlustar ekki og seðlabankinn vara við og engin hlustar á. Það er dálítið þannig, satt best að segja. Og ég vænti þess nú, reyndar, að menn fara átta sig á því að við getum komið mjög sterk út úr þessu. Af því verður fara þessa leið. Og mér finnst dálítið skrítið. Auðvitað þið fréttamenn að vera krítiskir og það allt saman. En mér finnst skrítið að ykkar samúð virðist öll liggja með þessum stóru hluthöfum. Mín samúð er auðvitað með þeim eins og öðrum, en hún liggur líka hjá meira. Það snúast bara það. Hún liggur meira hjá almenningi landinu og sem betur fer erum enn að fara þá leið sem að við í Seðlabankanum vildum að við ætlum ekki að láta þessa kreppu lenda með fullum þunga á íslenskum almenningi. Núna þurfum við auðvitað að koma okkur í gegnum þetta. Við þurfum að haga kjarasamningum þannig að það skapist ró og Seðlabankinn getur farið að lækka vexti. Það er orðið mikilvægt að við getum farið að gera það. Og þar er samvinna við aðra vinnumarkaðins mikilvæg. Og leiðum enn átt að sjá þessu að við ætlum ekki að setja þessa skuldaklafa á þjóðina. Leið og matsfyrirtækin fyrir átt að segja á þessu og erlenda lánastofnunir, þá mun staða Íslands gjörbreytast og gengi styrkjast. Og ég hef þetta þrýkt mjög ákveð tíma til þess. Það er kallað eftir því að við víða að þú hættir hérna sem Seðlabankastjóri. Jú, ef það myndi leysa alltaf máta, það myndi ég hætta bara núna. Já, hefur það komið til greina? Nei, það verður engin nefnt að við mér, nema ég bara svona sé þetta. En ef ég teldi mig hafa unnið til þess, þá verður það sjálfsagt, eins og ég segi. Það er náttúrulega þannig að það hefur verið nokkuð velrekin sjoppa sem hefur haldið upp í látlausum árásum á mig 3-4 ár. Það gerir mér ekkert til. En einhvern tíma verður það skoðað. Þá kemur fram að þar hefur mikil ósanngirni verið á ferðinni. Já. Og við látum það bara eiga sig. En hvað með gagnrýnin er náttúrulega svolítið svo að menn hafi ekki staðið vaktinni því að efla gjaldeyrisforðann. Það er náttúrulega að koma svolítið í bakið okkur núna. Það var svolítið merkilegt. Eftir að ég kom í bankan, að þá stóð ég fyrir því að við tókum stærsta lán til efla gjaldeyrisforðan, hagstæðasta lán til efla gjaldeyrisforðan sem nokkru sinni hafði verið tekin. Þá voru menn ekki þeirra skoðunar að þeir efla gjaldeyrisforðan. Við værum það sem að kalla trippulegi þjóð, getum allstað að fengið lán og gjaldeyrisforðan skipti engu máli. En ég lét nú ekki segja mér það og við félagarnir og við eldun gjaldeyrisforðan og fengum hvergi þekki fyrir það, hvergi. Já, svo kom eftir að spekki gæði. Hann er náttúrulega hlægilega lágri í raun og verið þekki miðað við hvað bankarnir eru stórir. Þetta er það sem ég er að segja við þig. Þegar bankarnir eru þanist út, þá byrðum við að hrópa, við erum að stækka gjaldeyrisforðan í samhengi við uppvöxt bankana. Algjörlega röng kenning. Við áttum að minnka bankakerfið
og laga það að okkar eigin þörfum en ekki þessum galgopahætti útrásarmanna. Hvað með hérna það að nú náttúrulega svo mikið verið að tala krónuna og það alveg augljóst að það mikil vantrú á krónunni í dag, jafnvel þó að þegar fest gengi í morgun. Af hverju sú aðgerð ekki með þeim hætti að allir sem á markaði eru trúið í virkilega að Seðlabankinn sé á bak við krónuna vegna þess að það augljóst að menn gera það ekki? Reyndar það þannig að við festum ekki krónuna. Það aðeins verið smá miskilningur í því. Við sögðum að við ætluðum að sjálfir að stunda viðskipti með krónuna til að tryggja ákveðin viðskipti. Það óskaplega mikil vandræði í bili. Orðaði ekki forsætisráðherra þannig að það ætti að festa gengi? Ég bara að segja, ég er talað út frá því sem þú nefndir Seðlabankann. Ég er að segja það við ákveðum í morgun að taka þátt í ákveðin viðskiptum. Við erum að ganga í gegnum smá tíma að menn eru að átta sig á því sem ég er að segja hérna. Að við erum að draga úr skulda hérna fargi þjóðarinnar en ekki auka það. Og það tekur tíma að síast inn og leiða það síast inn hægt og rólega að þá mun gengismarkaðurinn lagast mjög fljótt og vel auk þess sem að gjaldeyrisforðinn er að verða risavaxinn hlutfalli við hvaða mæli hver það sem er ef þetta gengur nú eftir með Rússana. En við munum halda áfram einhverjum þess háttar skrefum. Þetta verður samt pínulítið erfitt meðan þetta er að síast inn. Og í dag vorum við bara að stunda ákveðin viðskipti á ákveðinum tölum og það reyndi að koma daginn að það sem er svona, það sem við kallam matsmarkaður, gengismarkaði sem hafði verið á vísindum, hann fór niður í 200, það tölum við lækkun og ég gerir ráð fyrir því að leiða minn átt að sé á þessu, að krónan er að fara að styrkjast, þá sé mjög líklegt að vogunarsjóður að þið slíki sem tók afstöðu gegn krónunni verða að stutta hér inn peningum. Og ég myndi halda að krónan eigi eftir að styrkjast hraðar, heldur minn ímynda sér, á næstu vikum og mánuðum. Nú er ég að fá þá tíðindi að hérna, það er að koma fram að Jens Stoltenberg hafi talað við Geir það að við getum fengið 500 miljóna evra lán. Er það eitthvað sem að gagnast okkur í þessar stöðu? Það er allt í herðendum, en það er þó ekki nema 800 því sem við erum að tala um við Rússana, en þetta er mjög fallega gert á honum. Já, en hvað verður með krónuna núna vegna þess að ég held að ég geti alveg fullir það við að tiltrú almennings á krónunni sé ekki mikil núna. Hvað það, þá alþjóðlega? Já, það er nú kannski von. Það er nú ekki, hún er ekki fengið, það verður alveg samfelldur áróður gegn krónunni og það er líka von, krónan hefur fallið en krónan er þó aðalega mælikvarði og hann er tæki og reyndar er það svo að vegna þess að við höfum okkur eigin gjaldmiðil að þá getum við lagað okkur út úr svona krísum. Hvernig er aðstæðan í Evrópu? Þýska ríkisstjórnin var að beila út með miklum harmfærum stærsta banka, fasteignabanka Þýskalands. Þrjár þjóðir, Belgía, Holland og Lúxemburg tóku fortis í miklum vandræðum til að beila hann út. Ég man ekki þess að þessi króna þar, ég held að þessi evra á þessu svæði. Og þetta veður alla Evrópu. Þannig að en krónan er að íkja þetta til okkur. Nei. Þetta hækkar lánin okkar og allt það. Að sjálfsögur gera það í bíli, en það stendur stutt við, eins og ég segi, krónan mun styrkjast mjög hratt aftur. Trúiru krónunni sem traustum gjaldmiðli áfram eftir þessa orðhríð? Krónan er, hvernig sem menn láta? Og það er auðvitað ofskaplega erfitt fyrir mig að vera að tala og tala máli blessaðra krónunar við þessar aðstæður, en krónan er þó þannig, hvernig sem menn láta og hvernig sem beljandi niðurinn og áróðurinn dynur, að þá er krónan tækið sem við höfum til þess að vinna okkur út úr vandanum og til að jafna sveiflur í okkar þjóðfélagi. Ef við værum bundin í tilmynd í evru, þá verðum við bara að lúta þeim lögmálum sem gerust í Þýskalandi og Frakklandi, ekki einu sinni á Portugal og Spáni eins og Trísi hefur nefnt. Hann fer ekki eftir slíkum löndum, frekar en Bandaríkjamenn eftir Texas eins og hann hefur nefnt. Hvað þá eftir Íslandi? En ég veit að allir spunameistarinn tala svona krónuna, en leiðum við hugsa dæmið og leiðum við sjá hvað er að gerast og hvernig krónan mun núna hjálpa okkur til þess að ná jafnvægi, þá hættir þessi söngur. Já. Þannig verður það. Er það rétt að við höfum hafnað aðstoð lán og svona fyrirgreiðslu frá alþjóða gjaldeyrissjóðnum? Núna erum við með í bankanum 5 sérfræðinga frá alþjóða gjaldeyrissjóðnum sem er að veita okkur ráðgjöf og aðstoð. Við Mervyn King sendi mér einn færasta sérfræðing sinn í upplausnarmálum banka. Seðlabankinn flutti hér inn öfluga sérfræðinga frá J.P. Morgan sem hafa hjálpað okkur gríðarlega mikið. Hvað erum við að tala um hérna varandi alþjóða gjaldeyrissjóðinn? Það er að tala um það að þá verið ríkisstjórnin að óska eftir því
að fara í svokallað prógram sem getur staðið í 6 mánuði eða 12 mánuði þar sem að Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn kemur hingað tekur ráðin af ríkisstjórninni varðandi fjárlög ríkisins meir og minna. Er það þannig? Er það svo drastískt? Ef þau koma hérna inn og gera okkur eitthvað fyrirgreiðslu þá bara missum við öll forræði? Já, það skýlist. Kannski 1 milljarður dollara eða eitthvað þess háttar, það skýlist. En þetta notað yfir ríki sem hafa orðið gjaldþrota. Íslenska ríkið ekki gjaldþrota. Það eru bankarnir sem eru í vandræðum, ekki íslenska ríkið í rauninni. Íslenska ríkið vandræði, vandræði, til fals með þeim kannski nú segja. Nei, af því við ætlum ekki að gera það. Við ætlum ekki að gera það. Við nefnilega ætlum ekki að sökkva með bönkunum, láta almenning sökkva með bönkunum. Það eru góðu fréttirnar. Það eru góðu fréttirnar. Og ríkið ekki fallið, ríkið stendur mjög vel og ef við höldum nú haus sæmilega og látum ekki alla rugla okkur og áttum okkur á því hverjir skopu vandann, hverjir voru brennuvargarnir. Það sem ég finnst skrítið að menn eru aðalega að vorkenna brennuvörgunum og ráða svo slökkviliði. En segðu mér annað vegna þess að tíminn er að hlaupa frá okkur. Hvað geturðu sagt okkur um það hvort að vextir lækki í bráð vegna þess að það er náttúrulega gríðalegt ákall um það að vextir lækki og það mikið á næstunni? Já, ég tel að vaxtamáli verður þetta koma til athugunar og umræðu í bankanum, ég má ekki gefa kannski formlegar yfirlýsingar um slíka hluti. En ég tel mjög nauðsynlegt og var að nefna það áðan að aðra vinnumarkaðins nái fljótt saman svona festu í kjarasamningum þó bara skamma hríð, ekki endilega lengi, bara skamma hríð. Samningar getur verið uppsegjanlegir þess vegna að tvekja mánuða fresti með að menn var að segja hvernig við lendum þessum vanda. Ef að Seðlabankinn sæi slík verk unnin af aðrum vinnumarkaðarins, þá myndi það auðvelda Seðlabankanum mjög leikinn með vextina. Okay. Meira vil ég ekki segja að því að við þurfum að... Það eru rosalega væntingur vaxtalækkun bara mjög fljótlega og hana... Við félagarnir þurfum að fara yfir það saman og í bankanum, lögin eru þannig og við vinnum þetta mjög vel saman þannig að ég vil ekki vera að tala meir um það. Nei. Þú voru að fyrirgefa mér það. Davíð, takk fyrir komuna. Takkilega. Og svona ljúkum við Kastljósi í kvöld. Sjáumst að sjálfsögðu hér aftur annað kvöld. Verið þið sæl.